Twine okwesiima ahabw'eri izooba omu ka ya Leti Charles Kashumbusha hamwe na Merabu omwishiki waabo Doreen Twikirize yahingirwa. Twine okwesiima ahabw'eri izooba omu ka ya Leti Charles Kashumbusha hamwe na Merabu omwishiki waabo Doreen Twikirize yahingirwa. Esho watanga yebare Doreen okuhingirwa abazaire wateerana enganda wakomera omugamba wagyenda ky'omwihangwe. Esho watanga yebare Doreen okuhingirwa abazaire wateerana enganda wakomera omugamba wagyenda ky'omwihangwe. Omwishiki wangye yebare kushoma gye, yebare kushwerwa omu ihangwe, yebare kushwerwa omu bunaku, yebare kuheereza nyoko ekitiinisa, yebare kujugwa entiigo 12, yebare kujwara diguri, yebare byona. Ruhanga akuheereze obushwere burungi. Doreen oruganda rwe n'omunyabusaana na mushambo naazira ekihirra n'omwihwa w'abayombo abashora nkwanzi ezo n'enganda z'abazaire be. Mike omukazi nkwo yebare kunkunda yebare kuntwara nawe nayebare kukunda ebyanyu byo obushwere ni Ruhanga ti bwengye ti magyezi ti kumanya ka tubashabire obushwere bwanyu bube nk'obw'abandi Ruhanga abombekyere abahe oruzaaro abahereze omugisha n'ebi mukwetenga Mukama abampere omugisha. Mwikirize akomooka ahari aba, Enoka Rwefurika, Yokaana Twongyeire, Kanoni Baraba, Abeli Musiime. Mwamwiha omu bantu buhuriire, kandi mutakuza kurugayo owaanyu, ahabw'okuba naitwe arikushisha. Itwe ku tuba twashweirwe shi turugayo nangwa n'obu waakugira ota? Ahabw'okuba naitwe arikushisha, aine emicwe mirungi, naatwaza mpora, kandi mumukunde, ku murikumukunda naitwe nituza kubakunda. Doreen okuhingirwa abazaire wateerana enganda wakomera omugamba wagyenda ky'omwihangwe. Maureen mbwenu wahiigwa amaani iwe. Akaishiki aka busa mbwenu kwonka okuuma obwonyine emicwe mirungi n'okugamba mpora n'okutwaza gye niinye nyenka. Beitu ahari naabasiima Mukama abaheereze omugisha. Narimi na banyinento Yosamu Kacumu James Nabimanya Rwakitengure William. Omuntu omu maka g'abeevugi na Rubarenga atatonyire kumufungiza ebirama na bagamba ateekyere bwaza kwezi pompo ei nyina Runongi aritakangara nooryosa amamanzi gakwine mukyeni gakwimbi aritamureebya. Yaamureeba aritamureebya yahingira obu bwituba naaza kubarwanisa obunyangaro na Rutemba na Ruteekama na Rushungyera abu murusorooba kuba Runyabwo na Rukwata Tumwakira Rushongwa na Rushe abo n'abatanguga abantu babuzibu naashanga bakumbira na Mukama wazo nimukunda Kosi. Okuhingirwa abazaire wateerana enganda. Wakomera omugamba, wagyenda ky'omwihangwe. Kandekyere aho. Doreen, Michael naabaha ente. Reero ente niinyenda kugiha ogu. Okureeba ou nkureeba n'omwishiki we. Naakwendeza okuzaara, naakwendeza okutunga n'okuba gye. Ogume okumere otarigaruka aha, owagyenda ogyende. Ogumireyo kimwe, baakuri kuriisoriise, baakuri kuhinguhingi, nyokore yaagwa, na maawe akagwa, Mukama abeere omugisha. Iwe omwana we, niwe waashwera omwana wa Kashumbushi, n'omwishiki wa Kashumbushi, nyowe naabaha ente. Ahabw'okuba ngu ninkunza kukuha ente. Ahabw'okuba. Doreen nitwakiira nitwakiira n'obucureezi bwingi ya our other daughter. Noza kwija otete, ogire orugwa gye, you are a wonderful person. Omuhuumuzi waitu Mukama akuhe omugisa ogumisirize nka nyoko. Yebare Doreen. Yebare waheereza abazaire baawe ekitiinisa, waahingirwa omu ihangwe, eki ti kya buri omwe. Abaanyu baakuhingira, enganda zoona zaateerana, baakukomera omugamba, Mukama akuhe omugisha. Yebare obutanteganisa, niimanya ngu n'eka noija kugyombeka, bantu mwe mwatwara omwana murungi. Meiko, Niinyenda kweta aha Meiko. Nyinaho eki ekigambo kya Ruhanga eki nkwenda kubarabira. Mwirooko Ruhanga abahe okuzaara, abahe okutunga, Ruhanga abagarureyo gye. Esho watamba yebare Doreen okuhingirwa abazaire wateerana enganda wakomera omugamba wagyenda ky'omwihangwe Esho watamba Yebare Doreen okuhingirwa abazaire wateerana enganda wakomerwa omugamba wagyenda ky'omwihangwe.